Түөрт күн устата Эдьигээн оройуонугар Саха Республикатын ситэриилээх былааһа 2015 сыллаах үлэтин түмүгүн отчуоттаата. 15 киһилээх бөлөх оройуон дьаһалтатын, тэрилтэ салайааччыларын кытта мунньахтаата, олохтоохтору кытта сирэй көрсөн кэпсэттэ итиэннэ объектарынан сырытта. Транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын миниистирэ Семен Винокуров салайааччылаах рабочай бөлөх Эдьигээн оройуонун бары түөрт нэһилиэгин хабан ааспыт сыл түмүгүнэн ситэриилээх былаас отчуоттуур мунньаҕын ыытта. Мунньах устата оройуон олохтоохторо тыын боппуруостарын, эрэйэр этиилэрин, кыһалҕаларын салалта иннигэр туруордулар. В период с 2011 по 2014 год на Слегах были заменены все старые ДЭС на модульные автоматизированные дизельные станции. Сейчас стоит проблема головной ДЭС, то есть в селе Жиганс. Она запущена в 1981 году, ну вот уже четвертый десяток крутится, да? Оборудование устарело как морально, так и материально. Ремпрограммы, инвест-программы были урезаны в Русгидро. Вот их надо сюда привезти с Москвы, чтобы они пожили здесь. Нэһилиэктэргэ саҥа оскуолалар, Бэстээххэ элбэх өҥөнү оҥорор киин, хочуолунай, Эдьигээн нэһилиэгэр чааһынай дьиэлэри итиинэн хааччыйар эбии теплопуун, уу оботторор станция, сынньалаҥ киин тутуллаллара оруннааҕын, уу суолунан дьону таһар хаачар наадатын ыйдылар. Суотабай сибээс интернет тоҕо мөлтөҕүн сурастылар. Бу начинающий фермергэ этим этэ. Бу хотугу улуустар луохпут хөптүөспэт ыстандаарбыт да диэххэ тоҕо диэххэ бу центральный улуустары кытта хотугу улуустар тэҥнээтэххэ быйаатын устуоруйа олоробут олох объеммут да кыра сирбит да кыра уонна ынах сүөһүтүн биһиги объеммут кыра тутабыт ол иһин биһи көрдөһүтүбүт ити конкурс ыыталларыгар хотугу улуустарга отдельно оҥорохторун наада диэн этэбин бу уонус улууска. Былырыын күһүн Ил Дархан Егор Борисов бэйэтинэн Эдьигээҥҥэ кэлэн нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүтүн түмүгүнэн оройуон өттүттэн турбут кэккэ туруорсуулар боппуруостара быһаарыллан эрэллэрэ олохтоохтору үөртэ. Ол курдук Стрегаловка үрэҕи туораан Нордин микрорайоҥҥа тиийэр понтоннай муоста быйыл сайын туруоруллуоҕа. Мунньах түмүгүнэн нэһилиэнньэ сириилээх былаас үлэтин биһирээтэ. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.